Mangc gaax mbuo oix zipv taux mbuo mienh muoz-doic, jiu-baang doic, meih mbuo daaih caux mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc maaih nor, tov souv jiez sin oc. Yie mbuo oix zipv meih mbuo. Fai yiem ganh norm jiu-baang daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix maaih nor, tov souv jiez sin. Lengc jeiv nyei wuov, Zoih Hin Gorx ninh daaih caux mbuo nziaauc, ninh yiem Richmond, mbuo a'hneiv zipv ninh orqc. Mangc gaax jiex mingh aengx maaih haaix dauh nyei fai oc. Ih ndorm wuov duih mbiungc daaih namx deix nor, maaih deix nzeix zungv gaengh jiez sin mbuo orqc. Baac se mv gunv mbuo maaih mbu'ziex mbuo daaih ndau wuov zoux mbuo nyei laengz zingh. Ndorm ndau norm dorngx naaiv wuom buangv nzengc, fin-saeng taux daaih ninh mbuo zungv lorz mv buatc dorngx waan wuom ndau wuov, wuom buangv nzengc orqc. Mv baac se ninh mbuo lorz buatc waan liuz, wuom njiec nzengc mienh, mbuo mv zuqc ziouh wuom aqv. Ok, mbuo mv maaih muoz-doic daaih caux mbuo zoux leiz-baaix, mbuo ganh se mv maaih haaix nyungc, mbuo daux gaux koi ziouh orqc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc ih ndorm yaac duqv daaih nqaang nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix yaac mv duqv daaih, maaih deix yiem biauv fai maaih deix yiem ndie-sai nyei dorngx yaac maaih, maaih deix mingh nziaauc ziex norm dorngx. Tov Ziouv ziux goux, mv gunv ninh mbuo yiem haaix, meih Ziouv ziux goux bun ninh maaih baengh orn nyei. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo yietc zungv duqv taux Ziouv singx dinc daaih oix ceng Ziouv, weic Ziouv ceix mbuo dongh yiem yaac maaih naaiv second week nyei team ninh mbuo dorh nzung ih ndorm, meih Ziouv bun ninh maaih sing-jiex baaux nzung ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yaac maaih fin-saeng dorh Ging-Sou orn yie mbuo hnyouv bun yie mbuo dauh dauh duqv daaih zipv longx yie mbuo maengc. Laengz zingh Ziouv oc. Meih Ziouv ceix mbuo dongh yiem ih zanc norm ziouc yie mbuo oix jiez gorn, yie mbuo hnangv naaiv laengz zingh dor-ziec dengv Yesu mbuox korn ziouc hoc. Aamen. Good morning, baengh orn ndorm oc. A'hneiv duqv buangh doic oc. Ih hnoi yie mbuo yaac laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh bun yie mbuo maaih norm hnoi daaih ceng ninh, fu-sux ninh. Ih zanc haih souv wuov souv jienv, yie nongc yie mbuo nyei sing-jiex baaux nzung ceng ninh. Ziangh jienv mbuo nyei Yesu yietc liuz ziangh jienv. Ziangh jienv, ziangh jienv, yie nyei Yesu ziangh jienv. Yesu yietc liuz ziangh jienv, ziangh jienv, yietc liuz ziangh jienv. Ziangh jienv, ziangh jienv, yie nyei Yesu ziangh jienv. Ziouv, Ziouv Yesu ziangh jienv. Baaux Haa^le^lu^yaa, baaux Haa^le^lu^yaa. Yie nyei Yesu ziangh jienv, yietc liuz ziangh jienv. Baaux Haa^le^lu^yaa, baaux Haa^le^lu^yaa. Yesu yietc liuz ziangh jienv. Ziangh jienv, ziangh jienv, yie nyei Yesu ziangh jienv. Yesu yietc liuz ziangh jienv, ziangh jienv, yietc liuz ziangh jienv. Ziangh jienv, ziangh jienv, yie nyei Yesu ziangh jienv. Ziouv, Ziouv Yesu ziangh jienv. Baaux Haa^le^lu^yaa, baaux Haa^le^lu^yaa. Yie nyei Yesu ziangh jienv, yietc liuz ziangh jienv. Baaux Haa^le^lu^yaa, baaux Haa^le^lu^yaa. Yesu yietc liuz ziangh jienv. Baaux Haa^le^lu^yaa, baaux Haa^le^lu^yaa. Yesu yietc liuz ziangh jienv. Mbuo nyei Ziouv Yesu yietc liuz hingh jiex, hingh jiex haaix nyungc? Hingh jiex zuiz, hingh jiex daic, yaac hingh jiex orqv nyei hnyouv. yiemc Ging-Sou, 1 Bide 1 zaang 3 yiemc. Mbuo oix zuqc teng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx ziangh yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Amen. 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 Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Ziouv nyei en maaih haaix dingc laaih? Yie maiv ga'naaiv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Ziouv, Ziouv oix dorh yie mingh bueix njiec. Yie maiv nyiemc haic nyei dorngx. Yie nyei lingh wuonh yaac jauv doz-leiz. Ziouv mbenc ziangx laatc ziqc bun yie. Ziouv, Ziouv tengx yie nyei wuonh fingx daaih. Haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yiem horpc fingx nyei jauv. Gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc jiex taux daaih mbuo norm horngc, maiv gamh nziex Tin-Hungh caux yie. Yaac mbiaauc lamh kaux orn yie nyei hnyouv. Ziouv, yie korv-lienh nziex jienv yie. Ziouv, Ziouv tengx mbenc nyanc hopv laiv hnaangx, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc youh yietv jienv yie m'nqorngv. Ziouv nyei en yaac buangh nzengc yie. Yietc liuz zoux longx hnamv mienh nyei hnyouv. Yietc liuz oix nziex jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dinc, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Okay, ih zanc zueiz duqv. Okay. Mbuo oix ceng Tin-Hungh. Oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei dorn-hnamv yiem baamh gen daaih mingh nqa'haav. zanc caux fongc horc nyei cuotv oc. Baengh orn ndorm mborqc, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc norm ziouc mbuo baaux nzung mbuo dingh jienv liuz mbuo fungx hnyouv, fungx mbuo nyei zinh nyaanh bun Ziouv. Tin-Hungh zungv mv qiemx nzuonx zinh nyaanh, mv baac mbuo a'hneiv nyei fungx bun ninh zoux ninh gong. Ih zanc norm ziouc yietc zungv gorngv oc. Lungh zaangc Diex Tin-Hungh, ceng Ziouv, cai Ziouv, nernh jiex nyei Ziouv. Tin-Hungh bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv norm-norm ziouc za'gengh laengz zingh haic Ziouv, bun yie mbuo maaih qaqv zoux gong, lorz nyanc lorz hopv yietc zungv, yie mbuo yietc zungv yiem Ziouv daaih, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo aengx duqv gapv zunv daaih juangc jienv ceng Ziouv, fongc horc hnyouv, fongc horc yie mbuo sing-qiex juangc jienv ceng Ziouv. Taux ndaamv-dingh daaih yie mbuo oix gapv sin gapv hnyouv, gapv zinh nyaanh fongc horc bun Ziouv daaih zoux Ziouv nyei gong. Tin-Hungh zungv mv qiemx nzuonx zinh nyaanh, mv baac Ziouv nyei jiu-baang yietc zungv qiemx zuqc zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv daaih yie mbuo longc norm ziouc fongc horc bun Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo longc duqv horpc mv deix zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, laengz zingh daaih norm ziouc fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Okay, aengx souv nzunc, okay? Aengx maaih i diuh nzung. Zien gorx-youz aac, mbuo nyei Ziouv Yesu za'gengh hnamv haic yie mbuo. Maiv dungx zuov, okay, maiv dungx zuov oix zuqc sienx ninh oc. Zien gorx-youz aac, meih zuqc oix zieqv ninh, ninh laaix mbuo nyei zuiz dingc yiem ziepc taaih Ziouv. Yie gengh taaih Ziouv, Ziouv zuov nyouc baaix, ceng maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv yie, hnangv dauh dauh lungh ndiev nyei mienh, maiv gunv jomc fai mienh waaic mienh, yaac maaih nqemh mbuo mienh waaic mienh. Ziouv ceix en jiex bun ninh nyei Dorn zoux hungh njoux lungh ndiev maanc mienh. Bun dauh dauh zoux orv nyei mienh goiv hnyouv nzuonx sienx Ziouv Yesu, yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc, za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc, cing-nzengc nyei maengc, yietc liuz ziangh jienv nyei siang-maengc. Laaic hnangv naaiv meih gunv bun hnyouv kaux mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, mbuo nyei maengc ziouc maiv zuqc mietc, gorngv meih bun hnyouv Ziouv Yesu. Baamh gen maiv maaih haaix dauh hnamv mienh dongh Ziouv Yesu hnamv maanc mienh. Hnamv maiv gunv zoux orv nyei mienh, yaac hnamv yie zoih waaic nyei mienh. Win-wangv ninh yaac hnamv korv-lienh, ninh za'gengh hnamv mbuo taux daauh, za'gengh buatc Zaangc Diex hnamv mbuo, za'gengh buatc Zaangc Diex hnamv mbuo. Okay, ih zanc zueiz duqv, couv zipv mbuo nyei fin-saeng faaux daaih bun kuv fienx. Good morning. Baengh orn ndorm. Gengh a'hneiv haic zipv mbuo mienh muoz-doic zungv bieqc Ziouv nyei biauv, buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo haih a'hneiv nyei fai? Hnangv yietc zungv gorngv, ceng Tin-Hungh. Haiz maaih joux gorngv nyungc. Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh haic mbuo Ziouv, Ziouv za'gengh longx haic. Thank you. We welcome everyone here this morning. Worship our Lord, our God. Thank you for your presence here today. Dorh ziec Ziouv, Ziouv za'gengh longx haic. Mbuo laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh, dorh duqv longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun. Laengz zingh haic Ziouv. Ndaangc mbuo gorngv doz nyei ziangh hoc, yie maaih i joux waac oix porv mengh bun taux mbuo jiu-baang. Jiex daaih ziangh hoc naaiv mbuo maiv duqv la'kuqv mv bungx phone daic fai mbuo nyei phone waaic aqv. Aa, la'mbui wuov, phone waaic mingh zoux zoux naaiv haih mbui ngingh ngingh gu'nyuoz. Maaih ziangh hoc yaac haih gorngv waac mbui, maiv duqv hnangv nor benx naaic yie mbuo mienh gox gorngv oix zuqc maaih i laanh mienh tengx yiem gu'nyuoz naaic. Tov deix i laanh mienh cuotv daaih naaic yie porv mengh daaih bun mbuo hiuv oc. Gauv caux Naix, yie mbuo jiu-baang mienh gox gorngv oix zuqc maaih naaic. Gauv caux Naix cuotv ndaangc oc. Ni, Gauv caux Naix. Ok. Deix i laanh mienh naaiv yaac ziangh duqv hlo oc. Yaac ziangh duqv longx. Yie mbuo jiu-baang mienh gox duqv caangh laangh daaih gorngv maaih, oix zuqc maaih i laanh mienh doix zuqc mbuo mienh muoz-doic la'kuqv mv jangx guon mbuo phone ni, mbui ni naaic. Ninh mbuo haih taux mbuo ga'hlen naaic, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv se dongh deix i laanh mienh mbuox mbuo nyei aqv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv, Hitv duqv mbuo phone mbui naaic, mv oix ninh mbuo daaih fatv nor, mbuo oix zuqc gaanv guon siepv deix. Se gorngv mbuo haiz gorngv waac, mbuo gorngv waac mbui naaic, buatc ninh mbuo yietv daaih naaic, mbuo hiuv duqv mv deix i laanh mienh mbuox mbuo sekv nyei, mbuo ganh zuqc sekv ndaangc nyei. Haiz nyei fai? Ok, mbuo a'hneiv ninh mbuo i laanh mienh oc, laengz zingh. Ok. Ninh mbuo gong se mv zeiz security oc, mbuo zuqc muangx oc. Security yiem ga'nyiec, naaiv se yiem gu'nyuoz. Ok, bieqc hnyouv oc. Ok, ninh mbuo yiem ndau gu'nyuoz nzunc hnoi nor. Jiez gorn nyei hnoi aqv. Meih mv haih zueiz naaic loh. Meih zuqc zueiz ga'nyiec. Jiez gorn yiem ih hnoi aqv. Ok, se gorngv mbuo mv kungx hnoi baav mv kungx daaih mv taux mv benx nyungc oc. Se mbuox taux mbuo, mbuo yiem ndau zueiz ndau gaengh ndaangc fai yiem ndau souv ndau, muangx jienv diqv dien nyei. Muangx jienv diqv dien. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, dorh ziex Ziouv nyei en. Mbuo jiu-baang naaiv mbuo oix sekv nyei. Hnangv wuov zanc mbuo jiu-baang mienh gox kamv ninh gorngv maaih sim, maaih diuh sim ndortv njiec haiz wuov. Mbuo haiz fai se gorngv phone ndortv njiec naaic mbui haic. Ok, laengz zingh Tin-Hungh oc. Dorh ziex Ziouv nyei en, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang mbuo oix zuqc hoqc zuangv diqv dien Aa^me^li^gaa nyungc, duqv nangc mbiouh oc. Ih hnoi Ging-Sou, yie gorngv taux Giduc, you can put on the screen. Sienx Giduc mienh zorng jienv mborqv jaax. The Christian dress for battle. Mbuo Giduc mienh, mbuo zorng jienv nyei fai ih ndorm? Mbuo zorng jienv mborqv jaax nyei hlouc nyei fai? Maaih haaix dauh zorng jienv sung buoz mangc gaax? O, zoqc gau niaa. Nyungc wuov deix mbuo daaih la'kuqv mi'aqv. Mv zorng. Meih hiuv duqv zorng jienv naaic haaix nyungc aah? Oix zuqc zorng jienv daaih mborqv jaax. Naaic mbuo zuqc dorh jienv Ging-Sou daaih aah. Haaix dauh dorh jienv Ging-Sou daaih ih hnoi? Se mbuo la'kuqv mbuo congx mi'aqv ni. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo daaih mbuo zuqc zorng jienv, dorh jienv mbuo Ging-Sou. Dongh mbuo mv dorh Ging-Sou mv baac maaih iPad, maaih mbuo phone wuov deix, yiem naaiv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv gu'nyuoz maaih nzoih nzengc. Mbuo zuqc mingh gemh mbuo zuqc dorh jienv congx, dorh jienv yunh. Mbuo mborqv jaax mbuo zuqc dorh jienv congx, dorh jienv yunh, zeiz hnangv. Se gorngv mv zeiz hnangv nor naaic, mbuo hnangv nor haih mingh mborqv jaax? Mbuo mv haih mborqv jaax. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zorng jienv mborqv jaax lui-houx. Zanc-zanc mv zeiz gorngv daaih leiz-baaix hnangv. Yiem leiz-baaix yaac zuqc zorng jienv, yiem biauv yaac zuqc zorng jienv, zuqc zuqv jienv mborqv jaax lui-houx, zeiz nyei fai? Mbuo zorng jienv mbuo mv zeiz mingh Iraq deic-bung fai Iran deic-bung mborqv jaax, mv zeiz mingh Israel mborqv jaax, mv baac mbuo zorng jienv mborqv haaix nyungc jaax? Caux mienv, dongh mbuo mangc mv buatc nyei mborqv jaax, zeiz nyei hnangv. Aamen. Mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh dorh ziec Ziouv en. Ziouv za'gengh bun yie mbuo maaih jiu-baang. Ziouv yaac bun yie mbuo maaih Ging-Sou nyei waac. Ziouv yaac bun yie mbuo zorng jienv longc Ging-Sou nyei waac benx cang benx congx. Ziouv aac, bun yie mbuo haih caux dongh wuov mangc mv buatc nyei mienv mborqv jaax. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ging-Sou ndaauv deix nyei, yie mv mborqv janx waac. Mborqv jienv nor an njiec dorngx oc. Mbuo doqc mangc gaax oc. Yiem E^fe^so Sou 6 zaang 10 lorz 17 yiemc. Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Hnangv naaic souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux hlaang sai jienv jaaiv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hietc jaapv buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx zoux heh daapc. Maiv daan mbuoqc naaic, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih, nanv jienv ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Oix zuqc longc njoux en zoux hieh muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se Tin-Hungh nyei waac. Zuqc mbuo mangc deix ninh eix leiz oc. Jiez gorn nyei waac gorngv taux nzutv zunv nyei waac mbuo mangc gaax. Giduc mienh nyei maengc se mborqv jaax ciangv, maiv zeiz a'nziaauc ciangv. Mbuo mbenc jienv mborqv lingh wuonh nyei jaax, dorh-dekc caux mienv, maiv zeiz zoux baamh mienh nyei win-wangv. The Christian life is a battleground, not a playground, and we engage in an active spiritual war against demonic forces, not human enemies. Mbuo mangc gaax mv deix jiez gorn nyei waac, mbuo mborqv jaax se laanh laanh mienh mbuo zuqc zorng jienv. Hnangv jaax yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zorng jienv mborqv jaax dongh mbuo mangc mv buatc nyei, caux naaiv nyungc mborqv jaax, se maiv zeiz caux baamh mienh mborqv jaax. Mv zeiz mingh wuov, mbuo gorngv ih zanc hnangv ninh mbuo yiem Israel deic-bung caux Iranian caux ninh mbuo Hezbollah fai mbuoqv Lebanon deix naaic, ninh mbuo mborqv jaax, ninh mbuo gengh oix zuqc zorng jienv, zuqv jienv mbuoqc ginc, nanv jienv nzuqc ndaauv, nanv jienv cang-congx. Maaih deix zanc ninh mbuo mv nanv cang-congx, mv baac ninh mbuo bungx wuov norm yunh mingh wuov, ninh mbuo heuc drone wuov, mingh mborqv jaax, hiuv duqv mienh yiem haaix ninh mbuo bungx naaic mingh daanc mingh naaic buonv. Zoux mv baac ih jaax hnoi mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv hnangv nor, mbuo oix zuqc zorng jienv mbuo nyei hnyouv. Sin zaangc naaiv mbuo zuqv haaix nyungc yaac duqv nyei, muangx longx oc. Sin zaangc naaiv mbuo zuqv haaix nyungc loz yaac duqv nyei. Tin-Hungh mangc mbuo gu'nyuoz hnyouv. Tin-Hungh buatc mbuo gu'nyuoz hnyouv naaic se mbuo zorng jienv Tin-Hungh nyei waac nyei fai nyei aac. God look at the inside, your inward, not outward, not your appearance. You can wear any kind of clothes come here today, but God wants you to put His word in your mind, in your heart. That's how you dress God's word in your life. Okay. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih caux mienv mborqv duqv hingh. Geix mienv naaic maaih ziex diuc guv guaix nyei za'eix daaih nduov mbuo baamh mienh, bun mbuo haih hnamv dorngc. Mienv naaic hnangv nor haih zoux bun mbuo hnyouv hnamv dorngc, haih zoux bun mbuo bieqc hnyouv dorngc. Demons or evil force that can come deceive you and make your mind, you can think this and that and make wrong choice and wrong decisions. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac haih tengx mbuo oc. Mbuo doqc jiex Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo, Giduc mienh da'yietv nyungc mbuo zuqc haaix nor zoux. Giduc mienh hnangv haaix nor haih henv. Yesu se henv, jangx longx oc, mbuo Ziouv Yesu se henv haic. Ninh maaih qaqv maaih lingc, ninh za'gengh henv haic. Mbuo sienx yiem Yesu, mbuo zuqc sienx yiem Ziouv Yesu nyei waac, oix zuqc sienx ninh. Mbuo Tin-Hungh za'gengh henv haih tengx duqv mbuo, maiv zeiz bangc meih ganh. Hiuv nyei fai? Maiv zeiz bangc mbuo ganh. What make a believer strong? Jesus is strong. You know that. Believe in Jesus the Lord, His word, not rely on your own. Mbuo maiv zeiz bangc mbuo ganh nyei qaqv. Se gorngv mbuo bangc mbuo ganh nyei qaqv naaic, mbuo daaih zuqc kouv aqv. Maaih ziex nzunc mbuo mangc mv buatc mienv, Saadaan naaic taux nqa'haav nqaang daaih souv jienv buoqc nyau mbuo. Mienv naaic huaang haic nor, ninh oix bun haiz oc. Okay, can you turn it on? Fine. Hello, working out. Okay. Laengz zingh. Mbuo gorngv taux mbuo bangc mbuo ganh nyei qaqv, mbuo bangc mbuo nyei qaqv nor, mbuo zuqc suei. Mbuo caux mienv naaic, mbuo caux mienv naaic mbuo mborqv mv hingh, weic zuqc mienv gengh henv haic. Mv baac mbuo bangc Ziouv Yesu, mbuo kaux Ziouv Yesu nor, Yesu aengx gauh henv mienv. Zeiz nyei fai? Aamen oc. Mbuo gorngv mborqv lingh wuonh nyei jaax, mborqv lingh wuonh nyei jaax oc, la'nyauv nyei jauv maiv zeiz mienh muangx loh. Mbuo nyei win-wangv, Saadaan, Saadaan nzorng Giduc, mienv nzorng meih fih hnangv nyei. Spiritual battles. Problem is not people. Our enemy is Satan. Satan hates Christ. Devil hates you too. Mbuo zuotc jangx jienv naaic. Mbuo mborqv lingh wuonh nyei jaax, naaiv mbuo nyei hnyouv nyei jaax. Yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz naaiv mbuo hnoi-hnoi oix zuqc mborqv jienv jaax yiem. Mbuo hnamv daaih mbuo hnangv nor mborqv hnyouv nyei jaax. Maaih nzunc mbuo nyei hnyouv, mbuo naaiv mbuo maaih sin, maaih hnyouv fai mbuo gorngv lingh wuonh wuov. Every person you have body and spiritual or soul. We have to fight within ourselves, inside, fighting your mind and your heart. Mbuo hnoi-hnoi oix zuqc mborqv jienv naaiv nyungc jaax, weic zuqc mbuo maiv zeiz caux mbuo baamh mienh mborqv jaax, mv baac mbuo caux mienv mborqv jaax. Mienv naaic mbuo mangc duqv buatc nyei fai? Can you see evil force? Maaih haaix dauh buatc jiex mienv? Maiv haaix dauh buatc oc. Ziex mbuo mangc mv buatc mienv, mv baac mienv naaic za'gengh maaih nyei. Mbuo maaih ziex laanh mienh sienx gorngv maaih mienv nyei fai? Maaih 20 laanh wuov deix mbuo mv sienx maaih mienv. Mbuo mv sienx maaih mienv nyei mangc gaax norm fangx. Yesu zuqc ndiqv mienv mbuo buatc nyei fai? Yesu ndiqv mienv yiem tin-dorngh, ndiqv ndortv naaiv baamh gen daaih, zanc ninh yiem jienv naaiv baamh gen nyei aqv. Ninh mv gaengh njiec deic nyuoqc aqv. Ninh mv gaengh zuqc mingh wuonx loh aqv. Ninh se yiem jienv naaiv baamh gen nyei. Hnangv nor cingx daaih maaih waaic nyei. Ninh gorngv, mienv naaic ninh nzorng mbuo Giduc mienh. Mienv naaic ninh nzorng sienx Yesu mienh. Mienv naaic ninh nzorng Tin-Hungh. Weic haaix diuc ninh nzorng? Ninh yaac zoux Tin-Hungh. Hnangv nor, ninh daaih zuqc ndortv njiec norm baamh gen. Ih hnoi jangx jienv oc. Ih hnoi mbuo zuqc mborqv hnyouv nyei jaax. Naaiv mbuo oix zuqc caux mienv mborqv, oix zuqc caux mienv dorh-dekc. Maaih ziex nzunc mbuo mbeix mbeix waaic nyei mbeix wuov, mienv daaih gengh mborqv mbuo. Maaih ziex nzunc mbuo cuotv jauv, mbuo loc gorngv, Aav, ih hnoi jauv yaac deix mv njang nor, mbuo haiz aac. Mbuo sienx loz-leiz loz-jauv, mbuo gorngv, Ih hnoi jauv yaac maiv njang. Mingh haaix ndau kungx buangh zuqc dangh siqv hnangv, kungx buangh zuqc janx caangv yie ndaangc hnangv. Deix, mbuo buatc hnangv nor, naaiv deix hiuang orqv zoux aac. Deix hiuang orqv mienv bun dauh guv guaix nyei zeix tiux jiez ndaangc meih, meih zoux mv hingh zong zuqc ninh mbuo. Meih hiuang beiv ziangh hoc ginv norm cie daaih haih dangv jienv mbuo, ginv norm buatc dangh siqv nzengc. Weic haaix diuc? Mienv naaic oix zoux hoic mbuo. Mienv oix zoux mbuo, bun mbuo cuotv sic, bun mbuo hnyouv maiv henh nor zong jaax cuotv sic. Maaih ziex nzunc naaiv hiuang orqv mbuo mangc mv buatc, mv baac hiuang orqv yiem nyei nyungc. Yie mbuox taux mbuo oc, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh, mienv nzorng haic, Saadaan nzorng haic. Mbuo sienx naaic nyei fai? Maaih ziex laanh mienh sienx. Aamen. Longx haic. Mbuo sienx gorngv mienv nzorng mbuo, mbuo jienh doqc Ging-Sou, mbuo jienh daaih zoux leiz-baaix, mienv naaic nzorng haic mbuo. Meih hiuv hnangv? Mienv naaic ninh oix mbuo caux jienv ninh ndortv deic nyuoqc aqv. Hnangv nor ninh daaih nzorng haic mbuo. You look at that, evils hate you, hate Christian people. Because one day he have to go to punishment. One day he have to go to the lake of fire. That's why he want to drag all Christian down. So you have to be strong. Fight. Amen. Amen. Jiex mingh mbuo ginc Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc zorqv fai zorqv fai zorng, zorng jienv Tin-Hungh nyei wuoqc ginc. Mbuo zuqc zorng jienv Tin-Hungh wuoqc ginc. They put on the armor of God, longc zien leiz zoux houh hlaang. Zoux houh hlaang nyungc, houh hlaang ninh gorngv sai jienv mbuo jaaiv oc. Houh hlaang se benx ziepc zuoqv nyei, yaac njiec nzungh yiem Tin-Hungh nyei waac. Geix houh hlaang naaic mbuo dorh daaih sai jienv mbuo, dorh daaih sai jienv mbuo jaaiv, sai jienv mbuo sin, mbuo lui-houx mv lunc wuov oc. Zeiz nyei fai? Se gorngv lui-houx lunc nor zuqc nyaiv haic hnoi oc. Hnangv nor mbuo loz-hnoi mbuo mienh lui-houx naaic mbuo zuqc sai longx nyei. Mv baac maiv gaax lui-houx zoux daaih horpc nyei nor mv zuqc sai lorqc. Mv baac mbuo gorngv houh hlaang naaiv se benx hnangv Tin-Hungh nyei waac daaih ndoh jienv mbuo, ndoh jienv mbuo, nzenc jienv mbuo, baeng jienv mbuo, mv bun mbuo mingh dorngc nyei aqv. Mv bun mbuo yangh dorngc jauv, mbuo yangh dorngc naaiv ninh tor mbuo daaux nqaang daaih. If you astray, walk God nyei way, sideways, God can pull you back. Ninh nyei zien leiz oc, houh hlaang naaic benx zien leiz sai jienv mbuo, baeng jienv mbuo duqv mingh pien wuov nyungc. Amen. See that belt of truth, integrity, and grounding in God's word. See, that's the belt. Put you, hold you in the truth of God's word. Da'nyeic ninh aengx gorngv hietc jaapv buang jienv la'kuotv oc. Hietc jaapv se maaih hnyouv a'leiz. Hietc jaapv naaiv buang mbuo la'kuotv zoux baeng mienh, dorng baeng mienh oix zuqc maaih. Loz-hnoi naaic ninh mbuo maaih, mbuo gorngv ninh mbuo nyei lui-houx nor maaih hietc jaapv naaic buang jienv mbuo sin, buang jienv mbuo la'kuotv wuov. Mienh daaih nzopv yaac mv bieqc wuov, maaih nanv kuaaiv hieqv buang jienv mbuo la'kuotv. Ninh gorngv goux longx sienx fim yiem Giduc nor, the breastplate of righteousness, guarding the heart through faith in Christ. Naaiv se benx buang mbuo la'kuotv, gorngv Tin-Hungh waac daaih buang, Tin-Hungh waac daaih buang jienv mbuo la'kuotv oc. Tin-Hungh waac daaih buang jienv mbuo la'kuotv se weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac buang jienv mbuo, se benx hnangv hietc jaapv nor, buang jienv mbuo nyungc yiem Tin-Hungh nza'hmien, se benx mbuo gorngv haih njiec nzungh ndo nyei wuov nyungc oc. Jiex mingh da'faam ginc ninh gorngv taux baengh orn, zunh baengh orn nyei kuv fienx zoux heh daamc oc. Baengh orn nyei kuv fienx naaiv se benx gospel oc. Mbuo gorngv gospel, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh bun ziangx mbuo laanh laanh mienh maaih nzuih maaih cong-mengh haih mbuox duqv ganh dauh mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, Yesu nyei jauv. Mbuo weic taux naaiv mbuo gorngv zoux heh daamc, zoux heh daamc. Readiness to share the gospel. Weic zuqc mbuo laanh laanh mienh maaih buonc taan kuv fienx. Se gorngv mbuo mv taan kuv fienx naaic, mbuo hiuv Tin-Hungh daaih mbuo zoux hnyungv, mbuo zuqc maaih buonc mbuox taux mienh Yesu nyei jauv oc. Naaiv se mbuo zuqc daapc jienv, daapc jienv heh se eix leiz bun mbuo mv caaiv zuqc mun, mv muoqv zuqc mun. Mbuo maaih Tin-Hungh heh daapc jienv, se maaih Tin-Hungh nyei waac yaac buang jienv mbuo zaux. Mbuo mingh taux haaix aac, mienh gorngv, jiex guaiv mienv fai mienv buonv haah jorng, jorng-zinx wuov, buonv haah jorng naaic mv daaih zuqc mbuo oc, maaih buang jienv nyei nyungc, mbuo zuqc jangx taux naaic oc. Da'feix ginc, da'feix ninh gorngv taux Tin-Hungh wuoqc ginc naaiv. Da'feix ginc se longc sienx fim zoux torngv-baaih. Torngv-baaih naaiv joux waac yaac benx mbuo gorngv haih mietc hnyouv hungh huotv mborqv nyei jaax oc. The shield of faith, extinguishing doubts and attacks. Mbuo mangc taux sienx fim se zoux mbuo torngv-baaih oc. Mbuo laanh laanh mienh naaic, mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc longc sienx fim. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac naaiv zien nyei, mbuo zuqc longc sienx fim nyei. Laanh laanh mienh oix zuqc longc sienx fim oc. Tin-Hungh maaih nyei. Tin-Hungh caux mbuo yiem naaiv nyei. Nzunc baav mbuo hnyouv hungh huotv, nzunc baav mbuo gorngv, Ei, nziex mv maaih Tin-Hungh fai ni? Mv baac mbuo zuqc longc sienx fim. Ging-Sou nyei waac gorngv mbuo mv dungx hungh huotv, mbuo zuqc maaih sienx fim oc, mbuo laanh laanh mienh. Da'hmz ginc, longc njoux en zoux hlieqv japv, hlieqv muoc ndongx jienv oc. Hlieqv muoc se beiv hnyouv goux longx m'nqorngv hnamv nyei sic oc. Helmet of salvation, protect of your mind. Naaiv mbuo mangc taux hlieqv muoc buang mbuo m'nqorngv, mbuo m'nqorngv naaiv jienv haic, mbuo mingh taux haaix yaac jienv jiex mbuo m'nqorngv naaic, mbuo mv zuqc zong zuqc haaix ndau. Se gorngv mbuo zong zuqc nor, mbuo m'nqorngv-famv waaic mi'aqv nor, mbuo benx ga'naaiv hngongx mi'aqv oc. Mbuo hngongx mi'aqv. Mingh haaix, mingh zorng, mingh ndoqv, faaux mbong njiec ndoqv haaix ndau baac mbuo zuqc mbungh longx. Mbuo ndorpc nor, Tin-Hungh bun ziangx buoz, mbuo zuqc dorh mbuo buoz zaangv jienv, seng taux hingh mv dungx m'nqorngv, meih zong zuqc la'bieiv, meih zong zuqc ndiangx. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv mbuo Tin-Hungh bun hlieqv muoc mbuo ndongx jienv. Tin-Hungh hlieqv muoc naaic se henv haic tengx mbuo torngv jienv se benx Tin-Hungh nyei waac. Ninh se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh waac naaic, m'nqorngv mingh taux zaux naaic Tin-Hungh nyei waac beu nzengc mi'aqv, tengx torngv nzengc mi'aqv. Weic zuqc hnangv nor oc. Nqa'haav laai wuov ginc oc, ninh gorngv taux jienv jiex, nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv se Tin-Hungh nyei waac oc. The sword of the Spirit, the word of God. Mbuo laanh laanh mienh mbuo zuqc maaih Ging-Sou. Hnoi-hnoi, mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo mv zanc-zanc dorh duqv Ging-Sou caux mbuo mingh, mv baac mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, zeiz nyei fai? Jangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Haaix yiemc Ging-Sou jienv nor, mbuo dorh daaih jangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv oc. This, we cannot bring your Bible with you all the time, but you have to memorize the word of God that in your heart, your mind. Every time God's word is like a weapon, you can use God's word to scare the saints or demons, evil spirits. Baac ziex nzunc mbuo longc Ging-Sou nyei waac naaic, mbuo benx cang benx congx haih mborqv duqv mienv, haih mborqv duqv hiuang orqv leih go mbuo oc. Mbuo benx Ging-Sou nyei waac oc, mbuo nyei hnyouv. Mv nzunc hnoi mbuo aengx Ging-Sou waac gorngv liuz, mv baac mbuo oix zuqc mangc taux dongh mbuo gorngv daaih i biaa juqv nyungc naaiv, mbuo hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo maengc oc, ndorm zinh nziouv hmuangx. Mbuo hnoi-hnoi da'cietv ginc mbuo gorngv mbuo hnoi-hnoi mbuo zuqc mbuo borngz jienv hnyouv nyei jaax. Mbuo hnoi-hnoi zuqc borngz jienv hnyouv jaax. Fighting against our own desire. Every day you have to fight, fight. Mbuo zuqc fight haaix nyungc? Mbuo zuqc fight, mbuo zuqc borngz mueic jieqv nyei, maaih mueic jieqv nyei hnyouv naaiv, mbuo zuqc borngz taux hingh oc. Maaih ziex laanh mienh mbuo yiem naaiv maaih mueic jieqv nyei hnyouv fai? Mbuo gorngv jealousies, do you have jealousies? I think mbuo laanh laanh mienh maaih nyei. Se gorngv buatc mienh duqv longx nor, mbuo yaac haiz mueic jieqv nyei oc. Zeiz nyei fai? Mbuo maaih nyei fai? Maaih. Nyei ndongc naaic ziangh horngh mueic jieqv. That's good. Se gorngv mbuo mv maaih mueic jieqv nor longx aqv. Da'nyeic ginc ninh gorngv taux ceng-hlo nyei hnyouv. Geix mbuo baamh mienh maaih ceng-hlo nyei fai? Mbuo mv maaih. Mbuo gorngv pride, everyone, right? Mbuo gorngv mv maaih naaic, yie gorngv jiex mbuox mbuo oc, nyei youh hngongx wuov, yie gorngv jiex mbuox ninh nyei, yie mbuox jiex mbuo nyei oc. Nyei youh hngongx yie gorngv mbuox ninh, meih dongh norm buoz-ndoqv dorn, ninh huaangx nqorngv ninh mborqv yie oc. Ninh gorngv ninh mv zeiz buoz-ndoqv dorn, ninh buoz-ndoqv nyeiz naaic. Mbuo hiuv aqv, mbuo laanh laanh mienh cuotv seix daaih mbuo zoux buoz-ndoqv nyeiz mv zeiz. Maaih ziex nzunc mbuo zoux buoz-ndoqv nyeiz mbuo ceng-hlo. Mv baac nzunc baav mbuo mv duqv ceng-hlo oc. Tin-Hungh gorngv laaix ceng-hlo nyei jauv, ceng-hlo nyei jauv Saadaan zuqc ndortv njiec ni. Haiz nyei fai? That's the pride. That pride, how Satan fell in this world. Mbuo mv dungx maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv nor, mbuo haih ndortv njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh gorngv, haaix laanh mienh nyiemc mau, nyiemc faix, ninh yaac bouh wuov laanh faaux. You hear that? Liuz mbuo maaih bun nqoi nyei hnyouv. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo maaih bun nqoi nyei hnyouv. Weic bun nqoi nyei hnyouv hnangv nor, mbuo gorngv divisive. Mbuo maaih ziex nzunc mbuo maaih bun nqoi nyei hnyouv, mbuo caeqv nqoi nyei hnyouv. Naaiv se caeqv nqoi nyei hnyouv se Saadaan zoux gong nyei aqv. Saadaan mbuo gorngv evil force wuov, ninh haih bieqc nzemx taux mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo nyei hnyouv gorngv, dauh mienh naaiv yie mv oix lorqc. Yie mv oix ninh. Yie mv oix caux ninh gorngv waac. Yie oix leih go deix ninh ni. You see that? That the divisive. When you have that kind mind, Satan can use you and distance yourself from your believers or your family. Maaih ziex nzunc Saadaan zoux gong gorngv, nyei hmuangv doic naaic, nyei maa naaic ciouv gorngv yie gengh haiz mv oix yietc deix. Nyei youz, mv oix. Yie zuqc leih go deix ninh nor ni. Nzunc baav mbuo haih hnamv dorngc hnangv nor ni. Naaic ninh benx mbuo maa, mbuo hmuangv doic, mbuo fu'jueiv, mbuo jiu-baang mienh, mbuo hnangv nor haih simv nqoi ninh? You cannot do it. Mbuo zuqc hnamv ninh, zuqc korv-lienh ninh mv zeiz? Se gorngv ninh mv bieqc hnyouv, mbuo zuqc mbuox ninh mv zeiz? Se gorngv mbuo simv jienv ninh nor, mbuo benx divisive aqv. Se gorngv mbuo simv jienv ninh, mbuo leih go ninh, mbuo benx caeqv nqoi nyei mienh aqv. Mbuo zuqc jangx longx. Mbuo jiu-baang naaiv mbuo oix zuqc meih bouh yie, bouh meih, mbuo mv maaih bun nqoi. Zeiz nyei fai? Saadaan haih zoux gong, haih caeqv lunc, mv baac mbuo Tin-Hungh mienh mbuo mv caeqv lunc. Yiem Ging-Sou njaaux taux mbuo, a battle we need to fight all the times. Mborqv naaiv nyungc jaax mbuo yietc zungv qiemx zuqc mborqv jienv yiem. Hnoi-hnoi mbuo zuqc mborqv jienv yiem. Se gorngv mbuo mv mborqv nor, mbuo zuqc suei aqv. Maaih hnoi mbuo zuqc suei njiec oc. Weic zuqc naaiv mbuo zuqc mborqv oc. Geh setv mueiz oc, mbuo muangx longx oc. Mbuo setv mueiz waac mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zanc-zanc lorz qangx daux gaux ceix mbuo ganh henv faaux yaac ngaengc jienv win-wangv. Ngaengc jienv win-wangv se mienv nyei hungh oc. Mbuo hnangv nor ngaengc, mbuo zuqc maaih daux gaux aqv. Mbuo zuqc daux gaux. Mbuo daux gaux naaic, win-wangv leih go mbuo, mienv leih go mbuo, hnyuang orqv leih go mbuo, baengc zingh leih go mbuo. Mbuo daux gaux nyei jauv, mbuo hnyouv waaic nyei jauv, ninh leih go mbuo. Mbuo zuqc maaih daux gaux. See, we maintain regular prayer times to discipline ourselves and resist the enemy. You have to do all the time. You have to pray. Only way you can win the war, you have to pray. You have to pray. You can win your mind. Sometimes your mind think wrong. You need to pray and talk to God. Okay. Da'nyeic, mbuo nyei m'zing mangc dingc Yesu. Da'faam, mbuo daux gaux ngaengc jienv mienv nyei hungh. We keep our eyes on Jesus. We resist the devil through prayer. Mbuo oix zuqc m'zing mangc dingc mbuo nyei Ziouv oc, mv zeiz mangc pien, mangc go, mangc mbuo ganh. Naaic mbuo haih piatv, mbuo haih suei. But mbuo eye have to keep on Jesus, keep on His word, then you overcome. Yaagorpc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nyei, mbuo ngaengc jienv mienv nyei hungh, mienv zuqc biaux mbuo. See, we resist the devil through prayer, he flee from you. Every time you have trouble, you come to God, you pray, God will give you understanding, peace of mind, you will overcome the whatever you have trouble with. Mbuo hoqc jiex daaih mbuo mangc da'feix ginc oc, mbuox taux mbuo, mbuo longc Tin-Hungh nyei wuoqc ginc oc, zoux zien leiz, zoux houx hlaang, sai jienv jaaiv, longc hietc jaapv buang jienv la'kuotv, longc sienx fim zoux torngv-baaih, longc njoux en zoux hieqv muoc, nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. We use the armor of God, put on the belt of truth, breastplate of righteousness, shield of faith, and the helmet of salvation, and the sword of the Spirit. Okay. Da'hmz, mbuo zieqv duqv zien win-wangv se dongh haaix dauh mbuo zien win-wangv. Hiuv duqv mborqv lingh wuonh nyei jaax maiv zeiz caux maaih orv maaih nziaamv nyei. We identify real enemy, recognize the battles are spiritual rather than against flesh and blood. Mbuo zuqc hiuv duqv zieqv duqv mbuo mborqv win-wangv nyei jaax se maiv zeiz caux baamh mienh mborqv, mv baac zuqc caux dongh mbuo mangc mv buatc nyei mborqv jaax. Mbuo naaiv benx mbuo gorx-youz, mbuo muoz-doic cien-ceqv, mbuo mv zeiz caux mbuo baamh mienh mborqv jaax, mv baac caux hiuang orqv wuov dauh mborqv jaax. Zeiz nyei fai? Mienh qiex jiez mbuo, mienh nzorng mbuo se weic zuqc win-wangv zoux bun mbuo laanh mienh qiex jiez mbuo, nzorng mbuo, mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Ninh mbuo haih hingh jiex nzorng nyei hnyouv, hingh jiex waaic nyei qaqv oc. Da'luoqc, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. We apply the word of God in our life. Da'yietv, longc Ging-Sou nyei waac zoux nzuqc ndaauv, buangh zuqc gorngv-baeqc caux hnamv dorngc nyei sic. Okay? We use scripture as the sword of the Spirit to counter lies and negative thoughts. Maaih ziex nzunc mbuo hnamv dorngc, mbuo zoux dorngc, mbuo zuqc longx-longx zaah Ging-Sou nyei waac daaih mangc hnangv nor tengx mbuo haih mborqv duqv hingh mbuo jangx zuqc Ziouv Yesu nyei fai? Mienv gorngv mbuox Yesu, meih hniev sie daaih zorqv deix la'bieiv zoux benx njuov daaih nyanc maah! Ziouv Yesu gorngv mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac, se Ging-Sou nyei waac, mv zeiz kaux nyanc hopv yungz maengc, mv baac zuqc kaux Ging-Sou nyei waac yungz mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc kaux Ging-Sou nyei waac, mbuo cingx daaih hingh jiex hiuang orqv, hingh jiex aapv eix, hingh jiex qiex jiez, hingh jiex mauv, hingh jiex nzorng, hingh jiex gorngv-baeqc. Mbuo zuqc kaux Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, mbuo cingx daaih haih hingh. Aamen. Aamen. Mbuo jangx jienv mbuo mv dungx bangc mbuo ganh nyei qaqv oc. Mbuo bangc mbuo ganh qaqv nor mbuo suei aqv. Saadaan bangc ninh ganh qaqv ninh zuqc suei. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh qaqv mbuo cingx daaih duqv hingh. Okay, lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en dorh ziqc haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic bun yie mbuo ih hnoi duqv haiz Ziouv nyei waac, heuc mbuo zuqc zorng jienv, zuqv jienv Ziouv nyei jaa-muotc, zorng jienv yie mbuo sin, zorng jienv mbuo nyei hnyouv, se Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo zuqc dorh daaih jangx jienv Ziouv nyei waac puix jienv yiem yie mbuo hnyouv, yie mbuo nyei maengc. Hnoi-hnoi yiem naaiv baamh gen cingx daaih mborqv duqv hingh mienv, mborqv duqv hingh seix hnyouv nyei sic. Ziouv aac, maaih ziex nzunc yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, yie mbuo borngz maiv hingh, yie mbuo zuqc suei, zuqc ndortv. Mv baac yie mbuo kaux Ziouv nyei waac, Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, yie mbuo zuqc haih hingh, zuqc haih ziangh jienv. Ziouv zuqc hingh jiex mienv, Ziouv zuqc hingh jiex Saadaan, Ziouv zuqc hingh jiex daic nyei jauv. Yie mbuo sienx kaux Ziouv, yie mbuo laanh laanh mienh yaac duqv hingh fih hnangv yiem Ziouv Yesu, bun yie mbuo maiv zuqc gamh nziex Saadaan, bun yie mbuo maiv zuqc gamh nziex hiuang orqv. Yie mbuo maaih Ziouv Yesu zoux yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh tengx jienv mbuo yiem jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv duqv haiz liuz Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo dorh mingh longc benx cang benx congx yiem ninh mbuo maengc mbungh jienv, ngaengc jienv mienv nyei hungh. Ziouv aac, hnoi-hnoi hingh jiex seix hnyouv nyei qaqv. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex nyei en oc. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.